Цу хьокъехь, масалан, ша вайна ма-хаъара, لا تزر وازرة وزر أخرى ду. Дала Къуръан чохь цхьаммо деш долу къа кхечарна тӀе ма язъе боху. Ткъа, масалан, шариатский правило ю: ما كان محرما لكسبه فهو على الكاسب إثمه لا على غيره. ТӀаккха, масалан, цхьаммо а хьарам ахча доккхуш дарахь, и хьарам ма и доккхучун ду, и доккхучун ду, кхечунна иза дехьадаьллехь нагахь санна, и вала а велла, и ахча дехьадаьллехь, дехьаваьлла, дехьадаьллачун хьанал ду иза аьлла правило ю. Цундела тахана, масалан, и ахча иза велла, цо и доккхуш долу ахча хьарам хилла цунна. ТӀаккха и цунна и шен доьзална а дан йиш а яцара иза. Амма и ахча цунна хьарам ду, цунна доьзална иза хьарам дац. Иза веллачул тӀаьхьа, масалан, и ирс хьаэца йиш юй аьлча, и цунна, масалан, и ахча царна дехьадаьллехь, я царна луш далехь, и муххале Ӏедало и луш далехьа, и ахча хьаэца йиш йолуш ду. Царна иза хьарам хуьлуш дац. И доккхучунна хьарам дара иза. Цундела царна тӀехь цхьа а къа дац и ахча хьаэцарха. والله أعلم.